ngasi ningol sakauba numitni ningol oibi pumnamakna matam pumbada khaurangna ngaijaduna talaijaba ningol pumbagi harau tayamba numit ado ngasini mani aina numit kayanigi mamangdagi wana ngaijarakpa mamal yamlaba numit adusu ngasini nong sisu nganba kauba laiteda kok ase pumsa sare monga tainaba yaraktre yen khongle nonga ledana phare adudi ai haugatlage as mambu mamlina tawriside phare mamjarasanu jinya sengdoklage haima yatin hidak sisu yahaudrene tawrise horeldi amatta lairakdaba yaroidawri masisu wai taiba loirakpaga atei tawdringaida horel nungdangi oksak thongnanaba khongban mapandagi pankhok hana lelhorubana pharani ihi aidi milda sengkup singlambadudi kauthokluredana ngarang lakke hairamlaga salhaudredana tawrisidia paisa pirambasu nate sengkup tubu khakpiramdradi kamdawni sidia ima kaidawba haugalaiba nangdia angang do mathanta thanamadi haura ani ne as ai tumningdre makeup thoe karigi tumningdriba nangbu nahan kai sungai da hobro haima min hari basi tadaba makai aying basi da amuk phamthara ine masa as ingde bai ma ingdradi karigi nasadu tasilya hagala chalu imung dagi ne haijrang puthoro hoi ngai kho thambal nang su aigi khonjel tabada hagala aini yam ngali ko we hakta tumina laikho ai nangi sakane amatta thongula audri sitpa sengba loirakpada ngairi ko ai ima thangai do sida leirese kadai piro ai leiraktage ne lamba leluge namai nami tatho aduga ne imungda thauri da phani asuba yalibado puthoga pukri mapalgi nung mathaktu da thanamuko mai pema lomba na busire da taurise thambal laina tambani he ngasidi nangi na chinjak se tin sima pek hek thana phanglai lai khone thambal amuk tai do khigene khudeng sida se Zaro nabuk thanna zaro hiso aigi thambalbu khurau palau yaudana mamai mamit panghan biu ko magi masa singbu asoi angam yaudana hingan biu ashit awan thalakani phaglang yaudraba mathak yaudraba yum ashibu hana ngakhatliba wa kharasina kumsi sisu ngaktuna thamba oithoktabani Garbhapuri bi okasi natana tugadabagi ngaiduna lairaba yummasibu kannanaba atokpa pambai ama laitrabani yummasibu kanbiyuko heiso sasilu thambal nang horen dine yam lama dawni sasilu ko ai iru zarurage ko Haima, sing sidi zara param dredana tauri sidi. Aibu, isi Tharo da hangu kisirane. Hangla roida. Araiba sitamak thonglaga mapa masagi thambiramage. Aina horel tanja yenglaga talla karino ama hek charaba haidu.
Khamena sinbaga thongna ba haidana ngarang alu ani khak khak laga thamambaduna usina amuk chen khrabra tawri sibo amatang lairami basibo he bem bem makha duaidane alu ama usina chen sinbra yengu chen sin di ma yeng su yeng dringai na chen sin de ekta khomak pani ne yenge to yare maroi na pak pi khare heklu so thuro hoi nang mangai re ne thak pharise ha nang mangai re thok na khangde da ko nang se nahak ne nupa ma oibagi imungi daita amatta su lawba ngamdre aduga aigi ikok thak asida atatai oina nalliba asuk sauraba bahara sibusu nangna su khang da basibu karigino aisu nupini nupi ama oina aisu nupagi marum thupni hingjaba pamlam basu yai haibadi nahak na nuhong mata su khantha da basibu karigino mama ha nang su amu hogala abra chichi de hogalaga ma suni aina harise kaidau dori ge na khoibu ngasia ima ngasi akhoi abokhoi da chakau ba chatloidro bungbung khoi ichan hoi rabina khoi shu loina makhoi bobo khoi da chakau bu chakani haiko chiche khabai duna kadom da muk chat khrabano ne tawrise hawjik ta aina pairam badubo kadai da no ne lai latana law khrabra haiba tawrisi bo khabai di thumok ta yaw sidi ma kadai haima khabai sidi aina thumuk sida kamaina hapuri basidia mama akhoi shu bobo khoi da chakau bu chatni ko mama Thoi bem bem na khoini amukta chathokse swaida lairanu haiba aine ko ka se loina ngawre amukta chathok haiba na bani amukta hando haiba ne ai chak thige haiba na nawdo horak pan halani e ai di chak khiroi kari gi saroi dawriba na khoi chaba loiraga lukhak chakhak loisilamaga ai thabak chatawri ne khangabro noi bukhama chawbasida ne noi ahongi punna thirage na sidi sarawa na basak sune khakningai amatta leiraroi Thoi nang namai namit tadriba natra tadri adudi ta thokluro chatlo aduga bem bem ai siangkup lauruge na nawdo hogalaga sak cha thokminaramu khana lakna nuko ningthi na jaminaramu hoi ma Sandol do muk yawramdre ne lubak sida Sandol phawa puthok tuna sanabani ni ai isa singse onthok pani da ko aina bu khajik tang thuningla adi amani khangde apan bangak tanga hara dawni mama isu chakau bu lakke makhoi ichan khoi shu chadau dori furi phajabaga lilauri mama chamje tuna kadai da muk lai khragini tawri sibo ai shu lakke mama hey ai chakau ba chat panatte khangabra kadai se tu du dia thabak chatawri ba tali mama ai chakau bu lakani ho kana gi chakau bano kaidau bagi chakau bano kana na chakau ba chatkani harage kari gino ai chakau ba lakani gi ngang ni sibo kari gino ma Thoi yengo mama wa haigi kakko se mama wa haigi se chakau badi ne horel ko na sat kadabani hawjikti mama thabak sakadawri bani ko mama mu halakini aduga ne che khoi nanaw khoi mayam punna bobo khoi da chakau ba chamina dawri bani hawjikti mama thabak chatpani na nang lakpa yade ko icha di maramokre mama nang aseng ba mo halakidora halakidawri ni tawbagidi aina ipam da sakau ba salaktri base kumsi gadi marirak suga dawri bani angang singa se chawki ban halani amuk tang di pubi du na salawning bani aisu adubu phijat tanaba arai bu thok na ba numit sida sorok lamjau da thok pa yaba icha singi phijol kadai da gi lauruni iyum di haiduna su ngasigi numit asida asamba phanek phimal lama setuna ipam da karam na sangluni aise ton kredako aigi sa singse marai bak thi kredako kaya da kan khrabani shanu ne ngasigi numit si phaw lepning da bani nang angakpani aisu nang bungai na ki phibam khangna punsigi awanu ngai khuding mak
Nanga saruk yaminaduna nahak yumban minagani haiduna thamoi chauthokna nanak te lakhiba ibu nong matasu sakhang na bohna daba nahak ki puksel se ai sungai adu idi mama magi nan thokpham leitraba daitana ansilapana ai gi phamda nahak ki khoi khalin kha kairoi lai ka gi minok misa thoidok pawa pham oirakhidabani Tom labra. Kaino. Waham takhana siba. Kari wano. Ise Tharo na magi matung illo hairidu ilawbana pharoidra. Nangna madu ta hairi bisi kari gino. Madu natradi aikoi kari tawduna hingadagi. Yum thong khuding changduna thabak thiruba taribra. Aisha mimana dabagi mimana daba. Mimana dana sum lerambana phabani. Aina na khoibu konsilubase. Ai yam lalabani. Maduna wa amani luri badi hauzik kini ngahak leiragadi nonga la ani angang sing loin haugala ani angang sing asibu jara kaya pijadana thamba yagadagi yare hi purosalo nonga andringai sidane mekta pothausi isa singi papu batare ai bukaramno Ima kai daure bem bem ima sida laye ai chak yam lame khangoi bema nonga daure nonga laga thuaba mala ani na heri barani angang duba mani kai daura bano amukta yang biudana Thoi kai daura ge nangbo masado amukta nombiyo haibane Thoi yawlo si yawlo ba si angang do sor khu hana matawi si kadai no ai amta yenge se Thoi si baba le si humangana pikang le dana angang sidi makhubak se pumchot line tawri se Thoi nang buta bro masa se pumpat patak mabuk si su tap napsen kre karino ai khoina tawdori si bo yare si untungai ko se nang ne marwana ma ai na hosi mangonda pijaga da besibu karino imong sida yana kak sik payaba potna ma pawbata Ima Thoi ke daure habano Ising kasik tapi taksi masin gase krak kangle ai ising lauro kige Thoi se nami tu pangu se siabu kai doge Thoi se ising taksi se kanau zolan se ya ko ya ka to Thoi ya ka to se mai sing kalake baba huma hindi se tapna yoluko hagani chak se khoma matang bijadrabadi angang se mawong ama chararo Ima hajik pu kadai dei chak no ahin sida bem phi sina magi humang se tai thok pirara imana ma bok Tharo khoidagine sak laibra karino khasik thani ruge hoi ma Thoi isamit pangedana pare se imana sak pure sak si se sak tu problem ta pijauda se Thoi ya ka to se ima sak ilate se muka kato se kato se loina sa thoksi sa sidi se kato hey pizza brana khoibo pizari se pizza aduga ne Leibaklei se seng kharaga alu kharaga ni se aina purakli base angang ibibadu loiraga ne nang masi thonglaga bembem khoise mabuk thanna amukta pijause apikpadu di tumlibra madumasu ne lambana mahawai mani bema kadai dagi sarana ma henba phawba kadai no haira kansida pikhraba angang singdubu is kaidawna purakliba noise ise ai hayengdagidi ai isegi tung ilagadaban awoira ne Leibaklei
Nangbu yarabro lukhoi. Mina kari haikigadage. Mina kari khankigadage khallingai. Isa sibana halani. Isa sibayade. Isa sibayade ise. Isa sibayade. Aidi nahana haibaduni. Nang nabu tawge hairabadi. Nangi ahanba hawdokpagi paisasu ichena loina puthokpigani. Nangdana thawna layune bema. Chummise. Ai sonmankre. Hausikti. Ai isadagi henba athayama khalaroi. Ai washaklabani se. Numit adudagini. Mahaki ayayada tidana. Ai ise Tharogi matung induna. Cinema ticket yon basat pahuki bado. Numit adudagi hauna. Mahaki mamita. Nahaway bagi kai hangoy ba pumba. Thadok tu na hot na zariba ay hot na zamal pum namak. Pap ki mamal on ki. Ay humangmal na ho on ki. Ay nataw zaruba kudimag. Tat oina uki mahagna. Hey, Bem Bem, chalo. Angang do, swadi puthoga themu so chalo. Nanao, chiche ko poge la, aduga thonga da mama halak pangai usi. Mama ngai duru chiche. Ashi yoge. Nang nari dudi, baba na thonga thopa charakani. Chei roi ke shu. Baba, thoi se thonga thopa yauge haiba. Hey, lam henu ko. Lam henu haishni na. Chai di se. Thoi, mama la e. Hai ma, Bem Bem. Angang kapidubu nang bo thembidra bro. Mama la e. Yengoi ma, nanao se ngasai dei kappine, nang lakte na. Hoi hoi hoi. Ai themage. Mapuk lamdana ne kapi oirini. Ima themage. Nang sai bora le kan habdu korba mama. Bora le ektradia. Lairai. Isagi bora lairai. Isagi bora lairai. Bora kadai nu mama. Se. Bem Bem. Khau sida yawani. Lokthoga ne na chin naw zaminaro. Ai phi amukta hongu kuge ko. Aigi shu piu chiche. Pini ba thoi, angang thembane. Ima nang charoi dro. Charoi. Bem Bem. Ngai ko. Aingonda piro se. Nang hairaroi ai yelage. Se Thoi. Se sina nangi. Aduga sina ne Bem Bem napada hana piru ko. Aduga aremba duna ne nangi adum moiro. Baba, se bora, ima na lekpane. Ai charoi. Mathong maram khangdaba. Makhutta lupa ma phawa paidana chandun chawalang tik langna thokraga hanjilakpata khawjaw thanna pusulakpa poto ai tukachai ai charoi. Is matam sidi ayaw kredana aigi khawdudi kadai da laikre. Laire. Bem Bem nanaw singa ne irena laiminaramu ko. Ibema, ima salu kige ko. Leibaklei. Kadom dano kauri shibo. Ure. Ise, lae. Nangbu aina nungthingi sosidi ngasidi kanamata tholaklaroi nang nache tamphaga ikhoi ahumdani khara ngana tholo haibado kawrabra nangbo ise nganna bayam kanna honabani adubu ningtham thagi numit oibaga imungda chakri khara tawnabaga sak ising honari ngai kaidawri ngai matham haukiba khanghaudre ise pungbu kaya takhrage se phare se sumna haibani sena se sina ne makhagi aduga sina mathaki aikhoi ani tangkhai yenarabani masing thiu ibema thiraroi daise ise adudi ai masin aswai da lepurage ko yare lepuro aina som nakan sidane leirage ko adu ise mamalbu kaya yongadage ngasi sibo haujing nungthilgidine so sidi nungtigi dordo adum yonsida horel nungdangi sodane ngammi makhai yondongsi hoise aduga ne Leibaklei
ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯊꯅꯥ ꯅꯨꯡꯅꯥ ꯐꯨꯔꯤꯈꯥꯎ ꯆꯠꯄ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯀꯨ ꯇꯀꯥꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯅꯅꯥ ꯁꯤꯡꯉꯨꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯠꯅ ꯆꯣꯡꯉꯤꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯁꯔꯤ ꯁꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯗꯧꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯦꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯀꯤꯔꯨꯅꯨꯗ ꯏꯕꯦꯝꯁꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯕꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯆꯦ 시니마 ꯌꯦꯡꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ 이붕어? ꯑꯧ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯌꯣꯟꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯝꯃ ꯌꯣꯜꯂꯤ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯥꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯦ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯈꯨꯂꯥꯡꯒꯥꯡꯅꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯃꯔꯤꯐꯨ ꯇꯧꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ 미디 ꯆꯥꯝꯃꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯤꯐꯨꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ 이마 ꯇꯤꯀꯦꯠꯄꯨ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯗꯣꯔꯤꯅꯣ ꯇꯤꯀꯦꯠꯇꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯐꯤꯂꯝꯁꯤꯕꯨ ꯐꯖꯖꯥꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯐꯤꯂꯝ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯅꯤ 이붕어 ꯌꯦꯡꯉꯨ 그다이더기노 떨어지시 강하우 나오게 떨어지시 라인해 강하우 나오게 미 떨어지시고 아이고 가져온다 센도이노 떨어지시고 이제 타로드나 까dom다 아이마 가만히 떠니 떨어지시대 미 로인 가이드 지나 그래네 떨어지시고 레방레도 못 가도 시에 사노네 떨어지시고 시수라 가도 찌그래 따로 시대면 술래이네 싫어 너도 자 너는 미시 파우보다 내 юм데 내 티는 내 닝다 바누 피나 코이디네 싫어 레방레 시사이나 간비 키네 떨어지시 그래다 꼬마세 까다이저 놓고 나는 레이네 떨어지시고 마시나 깜빡시나 내 까리노 깜빡이 떨어지시대야 랑주 가가로 부글러 가클루네 가리데 투노 가클루네 리세이나 깐두나 가리다 로이나 호이게 키네 떨어지시 아이마 레방레 야오크레다나 떨어지시대야 레방레